La avioneta tipo Cessna 172 de matrícula HK5101, perteneciente a la Escuela Aeroandes, se precipitó a tierra en cercanías del aeropuerto de Guaymaral, en el norte de Bogotá. En el hecho resultó herida una alumna de vuelo, quien era la única ocupante de la aeronave. Un equipo de expertos en investigación de accidentes se desplaza al lugar para establecer las causas que originaron este hecho, indicó en un comunicado la Aeronáutica Civil. La policía aseguró que ante el llamado de emergencia de la torre de control del aeropuerto de Guaymaral, el halcón llegó al lugar de los hechos y rescató a la joven ocupante. Nuestro técnico y nuestro operador de cámara, arriesgando su vida de una manera valerosa, ingresa a donde se accidentó la aeronave. Logra evacuar con vida a la joven piloto y segundos después la aeronave es incinerada, indicó el coronel Samuel Darío Bernal Rojas, jefe del área de aviación policial.